Taristeach. Seán me stil anseo. Ham anseo don éisteacht. Fáilte ráta cheáin, sig síos an sonis de huinas. Ha broder ham har a bheith nervhíiseach. Ní léon gádat a bheith nervhíiseach an éair. Agus muoinnig, bíonn gach aisteoir nervhíiseach ag éisteachtaí. Ham an hásta is sin nach chluisint. So, I dám hain, léig an script cúpla báta, agus nuair bheith tú sásta, raimid os cór an camera. Gur míle maigad. Ham súile seánis. So, I dám hain, a bhfuil leat.